isegi enne tippu jõudmist mul oli nii suur arm nagu, et kõik matkalised olid, et ma pole nii suurt armi näinud. See oli täpselt kanna koha peal, kannast üleva pool, kust ikka nagu hõõrub ära. Ja seal oli näha reaalselt luud nagu, et kogu see nagu lihas oli lihtsalt niimoodi avatud. 20 minuutit ma veel kannatan, aga keegi ütleb, ma pean kauem istuma niimoodi, et ma ei tee midagi. Siis ma olis mingi, don't leave me with my mind. 20 plus chicke, kes kõndisid merna ja pudeliga mulle vastu ja mingi pealakaks oli midagi ägedad. Limpa. Limpa. Mati on selline mainstream inimene on ju. Ehk siis kui smilersid ja rumkoolad ei saa, siis võib nagu küsimusi tekida. Mm-hmm. Teine küsimus, kas sa tahad ära kaduda mõneks ajaks? Kindlasti. Jah? Jah. Silm. Silm ka ei pilkud. Ping, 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 ping. Nii, oota, mitmes käif käest meil on? Ma ei tea, 35, 36. Nii palju juba? Jah. Midagi alles. Tere tulemast järjekordsele Kaifcastile. Oleme tulnud kolmekesi kokku loovruumi. Ja meie koos on siis täna siin Toomas Laigu, kes siis... Kuidas sinu tiitel loovruumiga seoses on üldse? No praegu on juhatuse liige ja erinevad valdkonnad, mille eest vastutame. Sa oled üks siis nii-öelda nagu asutajaliikmetest ka, kes kogu selle mõtte nii-öelda teoks tegi või... Ütme nii, ma tulin täpselt sel hetkel, kui läks asjaks, et võibolla sel hetkel, mitte võibolla, et kindlasti sel hetkel mind ei olnud, kui see idee sai nagu kahe gruppi poolt, ehk siis Blingi inimeste poolt ja Blink siis festivali ja siis 9-11 klubi poolt nagu otsustatud sel samal terassil, 9-11 terassi peal, aga siis ma tulin jah pärast Burning Mani, ütleme kaks kuud hiljem ja hakkasime kohe Ivoga lammutama. Okei, siis neil oli põhimõtteliselt nagu... Idee põhimõtteliselt nagu kavand oli paigas, et mida nad teha tahavad ja kõik siuke või see oligi... See tunnud Ivo vaevalt, see oli mingi teeme. Ivo teadis jah, et kas see oligi siuke nagu work in progress, et teil oli mõte, et teeme loov ruumi ja siis hakkasid otsalt vaatama. No seal kindlasti olid mingid visioonid, aga ütleme nii, et mina neist ei saanud, ma kas ei teadnud neid või keegi mulle ei olnud. Ja minu võibolla roll oligi kohe alguses nagu inimeste kaasamine, et milles ma olen võibolla kõige tugevam. Ja siis maksingi... sikutama inimesi siit sealt ja alguses meid oli siin esimestel kuudel koosolekul võibolla oli 15, sest talveperioodil jäi sinna vahepeal 7, vahepeal 9. Et, ja nüüd meil on viimased on olnud kuskil 80 inimest. Me räägime siis inimestest, kes nagu aktiivselt igapäevaselt osa võtavad või mida sa mõtled sellel, et sa kaasad inimesi? Jah, et selles mõttes, ka selle ütleme, kaasamise mõttes, et nad tuleks koha peale, näeks ära, et kas see on midagi neile ja siis sealt, kui nad näevad ja tunnetavad ära, et see on midagi neile, siis sealt edasi nad hakkavad juba tulema nii-öelda töögruppidesse, üritustele, sündmustele, korraldamistele, talgutele, ettevalmistustele, sündmustele. Et, siis nad juba annavad omapoolse nagu energia. Et see tegelikult on siin kõik väga suur nagu siuke energiavahetus, et saavad siit nagu sellist kuuluvustunnet ja tõelist nagu lähedust, armastust ja uusi tuttavaid, uusi inimesi ja panustavad ise siia, et see ruum kogu aeg tükki võrra ennast looks. Et, kui see algus siin oli, siis siin ei olnud betoonpõrandast haisugi, et siin olid suured augud, mingid tohutud praht ja esimesed, ma arvan, mitu kuud oli lihtsalt suured talgud, et siin nagu üldse midagi ära teha ja see oli tegelikult isegi juba varem. Kui siin tehti nagu puhastuste alguid. Okei. Kas see, kuidas sa praegu rääkisid sellest, on ka see, kuidas sa üleüldiselt selle nii-öelda creative space'i idee ka kokku võtaksid? Või kui me ütleme, et... Jah, mis see on loov ruum? Jah, et kui mingi inimene lihtsalt nagu kuuleb praegu, et on mingi loov ruum, okei, inimest saab kokku... Mis on see nagu sekt, üks kult, klaus? Mis on, üks sekt. See on tugev sekt. See on tugev. Rõõm, kallistamised, hea tuju, sekt. Et mis on see nagu üks juhu lause, millega sa kokku võtled selle, et mis seda nii-öelda teie ettevõtmist või ruumi või kõik seda loov ruumi nagu ise loomustab? Ma olen siin erineva taustaga... loome inimeste kohtumis ja loomingu koht. Et ta annab vabaduse... White canvas. Ja just kokku tulla ja ta annab vabaduse luua. Et siin sünnivad nagu väga ennem olematud projektid. Et
ka siili nagu algus ei saanud otseselt alguse siin selles ruumis, aga ta see alguse nende inimeste, kes siin kokku said. Et see juba näitab seda, et noh, projektid ei pea sündima siin samas ruumis, aga kui see kogukond, need inimesed toovad kokku siis väärt mõtted ja hakkavad üksteist nagu võimendama ja üksteisele mingisugused mõtted peegeldama, ideid loopima, siis siin on väga, väga võimekaid oma ala eriala spetsialiste, kes panevad selle asja nagu tervikuna kokku. Kui ma käisin viimasel siili peal ja sinna sattusid ka inimesed, kes ei ole selle kultuuriga võibolla või subkultuuriga nii seadud, on ju kaas arvatud mingi minu ringkonna lähituttavad, on ju. Siis on sellel mingi minu põhiline küsimus on miks? See asja võtab fucking meeletud palju raha, meeletud palju jõudu, tahtejõudu, aega, kõike. Miks nad tegid seda? Miks siili tehti? No ma arvan, et seal on kõigil erinev nagu vastus, vastus, aga võibolla mis tervikuna võiks öelda on see, et muuta maailma ja seda väikse tüki kaupa ja viimane sündmus just näitaski seda, et meil ei ole vaja alkoholi ja see alkoholipiirang tegelikult näitas hästi, et inimesed saavad lõbutseda ja tunda ennast hästi ka kainelt ja heas meeleolus ja tõesti nagu see muusika ja kunst, mis me kokku tõime ja lõime ja see ütleme veel andes selle Saksa nagu kogukonna nagu mõõtme, et tuua erinevad kogukonnad kokku on siili üks põhilisi nagu alusväärtused ja missioone, et ühendada kogukondi ja läbi selle tegelikult anda siis siukest tervik vaatanurka inspireerida inimesi, et kuidas saab elada, kuidas saab toimetada ja läbi selle siis mõjutada individia siukest teadlikkuse kasvu arengut ja läbi selle siis tegelikult kollektiivi. Kui me räägime praegu siili peost, ma kujutan ette, et on tegelikult tervunnik inimesi, kes võibolla ei saa üldse aru, kus see peo nimetus tuleb ja mis selle nii-öelda siili nagu kogu stoori on. Sest sina ju käisid siili koos Burning Manil ka. Kas sa olid ka nagu selle siili loomisprotsessis olid ka kuidagi kaasatud või sa ka hüppasid selle rongile nagu siis, kui juba seda teostati või Ütleme, ma ei olnud selles algus tiimis, kes siis pani selle idee kokku, kavandi kokku, et ma liitusin täpselt siis, kui läks ehituseks. Okei, aga sul on ikkagi üsna hea ülevaade sellest, et nagu, mis selle siili nagu story oli kogu sinna Burning Manile minemine ja kõik see, et võibolla anda nagu siuke kerge klimps nagu nendele, kes võibolla... Miks siil? Miks mitte, mingi, ma ei tea, kukeseen või midagi, mis meil... Või rukis või... Esimene asi, mis sul tuli, oli kukeseen. Ei, no ma... Ei, suitsu pääsuke oleks päris tore, lendab seal ja lehvitab tiimu. Ei, see oleks loogiline ka, aga no kukes... Ei, kui siis no kukeseen, ma kujutan ette päris hästi. Võiks elendada ka, või see on mõnusõtt. Ma olen kõigile seenelistele, oleks see väga tore kohtumispaik. Alati näed ära, eks kui seen liigub. Aga ütleme need, kes on käinud kõrves, Krista, sa oled ise ka käinud kõrves. Ja tead, et seal on nagu väga erinevad olendid, loomad, kehastused ja siis need on tehtud ümber siis kunstiautoks, mis on siis üks auto, mida ei ole siis võimalik ära tunda. Et on niimoodi nagu ära mänguliselt siis dekoreeritud, ehitatud ümber kujundatud. Ja ütleme, kui see idee tuli ütleme, aasta varem Burning Manilt mõned toredad inimesed meie kogukonnast mõtlesid, et teeks oma auto ka, tahaks ka sõita ja inimestele pakkuda seda head meeleolu muusikat, kunsti ja inspireerida oma nurgalt. Ja siis oligi, et mis loom siis on, et kas see on karu, hunt või rebane ja tegelikult siil oli midagi, mis on kõigile nagu väga sellist nagu südamelähedast ja väga püha ja alati siili vaadust. Ja on tore. Ja täpselt on nagu, tõesti, on tore. Rebane on kaval. Hund on kuri, karu on kohmakas. Siin on tore. Siin on tore. Väga tore, tõesti. Ja siis Martin Saarelt see idee tuli ja kuidagi see kõigile kohe klikkis ära ja saigi nagu see loomake nii-öelda võetud missiooniks. Aga noh, see, et ta tegelikult sellisel nagu välja tuli, et tal on 360 graadi on tegelikult valgus LED rivad, mis siis tegelikult saab väga suuri nagu siuksed valgusprojektsioone luua ja teha, et ta tõesti valgusinstallatsioonina, ma arvan, väga paljude arust oli kõige ägedam uus nii-öelda, või noh, ka uus ka üldse liikuvatest masinatest kõige ägedam,
et Burning Manil saime väga just kiita. Et me ei ole võib-olla nii suur, et me ei konkureeri mingite suurte... Man Warrioriga. Ja just ja mingid robosaati nagu tehnikad neil peal ei ole. Ei mahuks ka ilmselt. Boeingutega, mis lihtsalt sinna kõrbesse kohale viitab. Ja nii jäätud koha peale, sest nii ka suur on see ära võtada. Et siis ta töötas just sellise valgus ja see on äge oli vaadata ka, kui sa kaugelt näed, et see on, noh, sa tõesti tunned ära, et ta liigub ja see valgus nagu ta, noh, muutub selliseks täppiks seal juba kaugustes. Aha. Aga noh, see täppil on mingid liikuvad nagu andurik üles. See on lahe tegelikult. Mina kui inimene, kes ei ole käinud seal festivalil kordagi veel, kui ma uurisin, puurisin ja vaatasin erinevaid blogisid ja videoid eelmisest aastast, suht igas oli siil olemas ja see oli kogu aeg kui mõnus tunne, et meie inimesed tegid. Ja, täiega. täiega äge. Nii. Kas selle siili peosarjade raamest üritate kultiveerida ka sellist kultuuri, et inimene läheks varem välja? Sest viimased, okei, okay, viimased korrad, kui te tegite seda Patarei merekindluses ja shipyardis, on ju, see oli osaliselt võibolla, või inimesele, kes ole sellega väga tutuv, tundus, et selline ajavahemik üritusel oli tingitud alkoholipiirangutega, aga tegelikult ju mitte. Et alustasite teadlikult varem, et inimesed saaksid tulla varem või lõpetada varem või... Nüüd on kaks erinevat, et Patareiga oli nii, et kuna see oli avalik üritus, see oli kõik linnaga kooskõlas, siis selle nõuded oli see, et sa pead lõpetama siis, kui avalik kord nõuab vaikust. Ehk rahu. Siis 11 on ju? Jah, ja nädala vahetuse 12. Noh, reeda laupäev on 12. Et tegelikult isegi nädala sees on 10 isegi mingi sõike nagu piirani peal. Vist on küll, jah. Et, ütle veel, et sa oled seda juba ära unustanud suvest alates. ja siis... Kui kaipist kirjutati, kui radima iga nädala tagant. No veel kirjutati kaheks. Rikuvad. Aga ütleme, et siis Patareis meil oli see üks tingimus, et siis veel alkoholi mingi piirangut ei olnud. Aha. Ja Patareis me tahtsime teha ka avaliku ürituse, et olla suurema publiku jaoks olemas ja kättesaadav. Ja see toimis ja töötas. Ja siis Shipyardis nüüd teine kord tehes, kuna esimene pidu oli meil siis detsembri alguses aasta varem, kus meil siis oli ühe õhtu, mis kultiveerus selleks, et inimesed tundsid just nii ägedalt ja hästi, et tuli ka teine lisaõhtu. Samal hommikul otsustasime, et tuleb ka teine. Et see oli ka sõike omamoodi humor. Aga nüüd viimasel sündmusel oligi mõte nagu Berliinist, kes on käinud ka väga, väga inspireerituna, et sul on pikad nädalavahetused ja sa saad ise valida, millal minna, sul on oma lemmikud DJ-d, see avaldatakse viimasel hetkel, et sa teadlikult teed selle otsuse, et ma soovin olla osa sellest tervikust ja lähen sinna täpselt selle hetkel, kui mul on hea ja mõnus tantsida, et ma ei pea selleks ootama kelle 11 või kelle 1, sest alles siis tulevad inimesed on ju klubisse peale nii-öelda vanas mõistes, mida kõik hakkab ümber orienteerima. Aga see meid väga inspireeris ja Ivo vedamisel saime selle nagu tehtud ja veel suuremad, kui keegi julges unistada. Et võibolla inimesi oleks võinud natuke rohkem olla, aga teadupoolest see oli selline aeg, kus inimesed täpselt... Nagu... Ja te peate õpetama inimesi. Absoluutselt. Tegelikult. Sest meil Kristoga oma vahel on üks legendaarne isik olemas, kelle huvides me töötame väga palju. Ta nimi on Mati. Mm-hmm. On ju... see on minu ettekujutatav... Ettekujutatav hero on ju. Ja minu küsimus on, kuidas Mati... kes käib oma prooga või käisi oma prooga iga aasta õlle summeril, kuidas ta eksib sinu üritusele või kogukonna üritusele ja miks ta eksib sinne, kas see meeldib talle? No kindlasti talle meeldib, sellepärast, et midagi teissugust, midagi rabavat, inimesed on kõik, noh, ei olnud ühtegi inimest, keda ma oleks võinud välja viskama. Ei olnud ühtegi inimest, kes oleks meile teadaolevalt kellegile füüsiliselt kallal läinud. Noh, vaimselt muidugi võib-olla keegi noris kedagi, ei tea. Aga see kindlasti on midagi nii suurt, et inimesed oleks ennast ebameeldivad tulnud. Mm-hmm. Või keegi oleks näinud, seda märganud. Ja teine pool, et kuidas ta siin ära eksib, kindlasti läbi mõne tuttava. Et Eestis on see võrgustik on tegelikult, ma ütleks, väike. Ja kui sul on nagu huvi millegi kunstipärase, millegi teissuguse, siis kindlasti üks tuttav su sinna sündmusele kutsub ja kaasa tirib. Hmm.
Okei. Küsimus on pigem ka selles, et Mati on selline mainstreami inimene, on ju. Ehk siis kui Smilersid ja rumkoolat ei saa, siis võib nagu küsimusi tekida. Mm-hmm. No, kui rumkoolat ei saa kuskil, siis tal võib-olla teki seda küsimust. Yeah. Aga noh, meie paari kvaliteet oli, ma arvan, enne olematu teiste sükkaste sarnaste sündmuste osas, et tõesti meie baarmenide, kes meil vedasid seda Marku Livikost. Marku, ja, et noh, ta tõstis seda taset nagu noh, kordades ja see kindlasti meeldib igasugusele mainstream inimesele ka, kui ta saab selle tavalise kõige odavama rummi asem midagi kvaliteetsemati, võib-olla maksab keero rohkem, aga see läbi on rõõmsem õnnelikum. Aga, ja nüüd ütleme selles osas ka meie mittealkohoolsete kokteilide ja kõige muu valikud. Ja täpselt, et see, super, jah. Ja võib-olla selle mainstream muusika osas ega tulebki harjutada ja õppida, et seal mõned käisidki nagu mõne tunni ja no, harjusid selle muusika olemusega ja eks see nagu vaikselt kasvab, et mina ise olin täpselt samamoodi mainstream inimene ja kuulesin popmuusikat ja siis jõudsin kogemata Afrika Burnile ja siis mõtlesin, et osa nugis, kus ma nüüd olen, nagu inimesed kuulab mingi sikki mõnus tantsumuusik kõik täega reivivad ja siis mõelgi, ma ei tea, nagu ei oska midagi teha, ei oska tantsida ka. Pole Smilersid. Ja, et siis see kuidagi nagu vajaski harjumest ja mul läks, ma arvan, mingi pool aastat ja käisin nagu iga teine nädala vahetus kuski mingi sündmusel ja no ei tantsin, no. Lihtsalt ei oska nagu seda muusikat, see on ja nii resonant. Klõks, ma ei tea isegi klõks, kas ta nagu oli, aga ta kuidagi nagu vaiks et nagu harjus ja siis erinevad inimesed, erinevad seltskonnad, erinevad juhtumid nagu tõid seda lähemale ja ütleme, kui tekis mingisugune isiklik side ka mingite muusikutega, DJ-dega, siis sa juba läksid nende pärast tantsupõrandele ja siis see aitas kuidagi sellele kaasa, et ma toetan teda ja siis sellega nagu, tegelikult see on ju muusika, mis täitsa annab võimaluse tantsida ja liikuda ja tunda ennast vabalt oma kehas. See on päris muusikane. Jah. Ma just hakkasin mõtlema selle peale, kuidas ma viimati seal shipyardis käisin. Ma käisin kaks korda viimasel üritusel. Esimest korda ma käisin reede, ei, see oli laupäeva päeval, mingi pool neli äkki päeval. Ma käisin kahe oma lapsega seal. Oo, nii tore. Üks on viis, teine on neli. Oo, väga lähe. Ja tütar, kes on mul vanem, on, ta oli fucking sillas lihtsalt. Ta oli sillas, ta oli mingi... Issi, vaata, kui ilusad kleidid neil on, vaata, et neil on see ja neil on see. Kas sa palun saad mind kaasa võtta sellistele üritustele? Ma olin mingi... Ja. Miks mitte, enju? Ja siis, mis mind üllatas õhtupool kõige rohkem, kui ma tulin sinna üksi juba, oli see, et kui ma vaatasin ringi, ma sain aru, et ma olen üks nooremaid seal. Ja ma olen 32 varsti. Ja see on... 30.2 tahtsid. 30.3, jah. Volume 3 on ju. Et millega see on tingitud? Miks teie üritustel käivad pigem täiskasvanud inimesed? No ma loodan, et igas ükse peol võiksid olla täiskasvanud inimesed. Ei, ei. Aga, no, aga selles mõttes jah. Vaata, juriidiliselt jah, täiskasvanud inimene on 18 plus, on ju. Just. Ja kui mina avastan ennast ühe nooremane, see on nagu väga huvitav tunne sellise ürituse formaadis. Ütleme, meie kogukonna enda sükkene, ma ei ütleks, et keskmine vanus, aga pigem on ta 30 plus ka. Et ja see on juba tänu sellele, et millised teadikumad inimesed tõmbuvad ja siis kuna meie võrgustik on juba sarnasel nagu laineharjal ja teadikusastmel ja sellisel nagu mõistmisel, et siis tänu sellele sa kutsudki oma sõbrad ja sinu sõbrad teavad, et see on hea ja inimene lähebki. Et ma arvan, see oli tänu sellele. Põhimõtteliselt eeldab ikkagi, et sul on nagu see teadlikkus välja kujunenud nagu elukogemusega läbi selle protsessi. Nii-öelda. Läbi failida. Ja, kindlasti. See on üks väga suur osa selle juures olema ausad. Aga iga tegelikult ma ei oska sulle vastata, et miks sinna nooremad võib-olla ei jõudnud. Aga noh, ma tean, et samal ajal olin õppi ja sündkooli nagu pidu ka kohesel samas nagu laupäeval. Meie kõrval protoos vist oli. Et noh, jaa, et selles mõttes... ma kõndisin tööle ja nägin mingi 20 plus chicke, kes kõndisid Merne ja pudeliga mulle vastu ja mingi pealakaks oli midagi ägedad. Limpa. Limpa. Limpa ja Merne ja nad läksid nagu
Kaifi suunas sinna Noble sissepääs suunas ja siis ma olin mingi limpa. Mõrnel on veel see, ju, see imelik lutt ka vaata, et sa ei saa otsa pudelist luua vaata. Tal on see valge otsik ka veel niimoodi nagu sa valaksid vaata nagu yeah. Paaris valad selle otsikuga vaata, et hästi natukene tuleb välja. Soristad enda natukene suhu ja siis tõmbad limpad peale. Ha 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 ha, ise ei ole kunagi niimoodi peal käinud, on ju. Absoluut. Ise ei ole mitte kunagi Švepsi pool pudelit välja kallanud niimoodi. Gin sisse ja üks A bussiga Viimsest linna läinud. Mitte kunagi, ne. Oleks mul olnud võimalus Viimsis elada, siis võibolla tõesti. No võibolla siis vastupidi. Ma ei ole... Sõitsid sõmra lille. Ah, sõitsin Viimsis sõest. Ei ole siin suht skvotis, aga no, see selleks Viimsi kõlub hästi siia maani. Okei. Räägi natukene endast ka, sest me oleme nüüd rääkinud hästi palju nendest asjadest, mis praegu hetkel sinu ümber toimuvad. Aga räägi natuke endast, sest tegelikult oled ju meeletult palju reisind, näinud väga palju maailmas erinevad asju. Kunagi, kas või siis, kui me koos peale Burning Mani kokku sattusime, kus me rääkisime pikalt juttu, see on tegelikult ju nii palju mingid nagu kogemusi, mõtteid, arendusi, mida sa ise tahad teha, et valgusta natuke sellest, et kus sa pärit oled ja mis on nagu sinu süksed suuremad sammud elus, mis sa läbi oled teinud? No, sündisin Haljalas, läksin Tartu lasteaeda, siis Tartus õppisin 12 aastat, lõpetasin Treffneri, sain aru, et 3 aastat olen olnud nagu hullus süksus treimise pingi peal nagu õppi. Kuigi meil oli nagu selles mõttes humanitaarklassi, meil kuidagi natukene nagu lasti nende loomingutel ja loomingulistel ja siks loovatel inimestel natuke olla ka, et see on nagu nii hull. Ja siis samal ajal ma hakkasin aktivistiks, kuna mul oli lihtsalt nii palju energiat. Et kooli ajal ma nagu paugutsin heas mõttes, ikkagi heas mõttes, sõpradega nagu tunni ajal juttu puhuda ja tegime igast nälle ja küll oli ka kurvas mõttes nagu üks koolivägivalda, milles ma nagu ei olnud võibolla kõige suurem liider, aga noh, samas ennast turvalisse positsiooni pannest olin nagu kaasas sellega. Ja see siia maani natuke nagu annab seda märku, et ma peaks seda kogemust rohkem jagama inimestele, et mitte minna kaasa, sest iga kaasa mini ja tegelikult toetab seda, millega sa kaasa lähed ja läbi selle, siis kogu see vägivald eskaleerub. Aga ja siis mul oli energiat nii palju ja siis ma kandideerisin nagu Treffnerise õpilasesindusse, see oli mu esimene siuke nagu mingisugune väljund aktiivsusele, et kus ma tahtsin siis midagi muud teha peale ise enda nagu chillimise, hängimise ja lõbustamise. Ja siis tuli üks küsimus, siis pärast minu motivatsiooni kõne viimane küsimus oli selline, et kui meie kooli siis õpilasesindus korraldas missivõistlusi, et see oli ainuke üritus, mida me siis suurelt korraldasime, kõik teised olid väiksed, et siis kas sa oleksid nõus seda nagu ka reed õhtul tegema? Ja no siis mina suure pidutsejana ütlesin, et reed õhtu vist ei mängi välja, et mul on siis nagu asju teha. Pidutsemine plaanis ja ma ütlesin ka otse välja, ma olen aus inimene. Ja selle peale muidugi mind ei valitud. Isegi kui ma olin võibolla üks tugevamaid kandidaate, väga paljud ütlesid, et noh, ma ei saanud siin valida, et see ei tundu minu jaoks aus ja õige nagu südamele. Ja siis ma mõtlesin, et tõesti või? Ja siis mingid asjad nagu kohe sellest nagu flippisid ära ja hakkasin, leidsin kuidagi tee, siis õpilasenduste liitu kutsuti mind ja siis olin seal hästi aktiivne ja siis sattusin juhatusse ja olin seal valdkonna juht ja seal nagu tekis siuke nagu väga suur inspireeriv maailma muutev nii-öelda kogemus ja arusaamine, et koos mingi tiimigruppiga inimestega sul on võimalik mingisuguse visiooni ja missiooni nimel tegutsedes nagu väga suuri asju ära teha. Ja seal me tegime ka päris suuri nagu siuksed laevu lükkasime käima. Ja sealt kuidagi edasi tundsin, et kuna see oli kõik siis selle Treffneri õppimise käigus, et tundsin, et ma olen nagu väsinud, ma ei soovi rohkem midagi teha, tahan lihtsalt puhata ja ma olen natuke siuke olemus, et siuke, jah, töönarkomaniks ja see kindlasti enam nimetada, aga võibolla siuke nagu kogemus näljas ja siuke aktivismi otsingu või aktivismi olekuna, et sa
noh, sa vaja kogu aeg midagi teha ja kogu kellega midagi koos arutada ja mõelda ja suunata ja toetada ja olla olemas. Ja. Kas on osaliselt uudishimu ka või? Kindlasti jah, uudishimu on väga suur. Et mis siis kui? Jah, täpselt. See on see moment, kus sa oled see inimene, kellele teised inimesed peavad ütlema, et nagu istu rohkem kui 20 minutit ja see on sinu jaoks nagu siuke, et noh, Ei saa. Ma olen ka lihtsalt, okei, 20 minutit ma veel kannatan, aga kui keegi ütleb, ma pean kauem istuma niimoodi, et ma ei tee midagi, siis ma olen mingi don't leave me with my mind. Jaa, absoluutselt. Mediteerimine ei ole mu kõige tugev. Jaa, nagu, jaa, kuidagi see, et nagu see, et sa ei tohi justkui nagu, lihtsalt inimesed ütlegi, et ära ole, et sa ei tohi millegi tegeleda, siis see on nagu see kõige hullem situatsioon, kus sa saad olla nagu lihtsalt mul... kodus ka need momentid, kus sa lihtsalt nagu istudki natuke aega, siis tõusab püsti ja siis ma hakkan mööda korterit ringi käima, siis mu naine on ka lihtsalt nagu mingi, okei, lihtsalt tee midagi. Nagu see, kuidas sa kõnnid juba viiendat korda magamistuast elutuppa, nagu sa hakkab veits nagu närvema. See on lahe, see on see, kuidas keegi, kes meid võibolla nii hästi ei tunne, mingi, lähme välja, oleme mingi muidugi. Ja siis mingi poolteist tundi hiljem, et mingi, kuhu me jookseme kogu aeg raisku. Kus sa oled nagu poole teist tunni jooksul mingi viies baaris olnud. Jaa. Longs, nii, lähme. Jaa, mul on sõike kogemust. Tastud lihtsalt sisse nagu, jaa, äge interjör, mõnus jook, suhtleb hästi, super, lähme edasi. No, ma arvan, teil on see juba sõike erialane tegevus ka. Seda ka muidugi, jaa, aga kuidagi nagu, sa tahad lihtsalt nagu kogu kogeda seda ükskõitsust, kogeda ja ammutada võimalikult palju ja kui sa olles veel nagu sõike, mees ka, et sul on just kui nagu, sa proovidki kõike teha võimalik nagu läbimõeldult ja efektiivselt. Mm-hmm. Ja noh, efektiivsuse loomine ongi üks nagu märksõna, mida sa igapäevasus elus teed. Mm-hmm. Siis nagu see on just kui üks osa sellest, et nagu nii, nüüd me oleme välja, meil on vaja paare näha. Sul on checkpointid olemas. Checkpointid olemas on ju. Siis sa käidki lihtsalt 3 tunniga 12 paari läbi, siis sa oled siuke tehtud. Kui sa rääkisid aktivismist, Räägis sellest natuke rohkem, sest mul on huvitav seda kuulata ja sellest rääkida, sest ma olen aktivismist null. See on midagi, mis huvitab mind mitte kuidagi umbes. No aktivism on selles mõttes, et sa oled nõus oma vaba aega ja energiat suunama siis millegi... Nimel. Jah, millegi nimel, mingi projekti. Kas lapsed mingi... on piisav aktivism või ole? Kindlasti on. Okei, okay, siis on kõik korras. Absoluutselt, et ja ütleme, noh, kui noores peas sul ei ole lapsi, siis sul on ka täpselt see võimalus, et sa tahaks kuskil panustada midagi teha. Ja ütleme, saab ka lapse kõrvalt panustada, et see vabad tunnid või ajad, mis meil on, me ei pea üldse palju panustama. Kui me võtame selle efektiivselt nagu tund nädalas, anname kellegile selle mingile organisatsioonile või tegevusele või grupile, et siis me juba tegelikult muudame sellega maailma mingi väikse grammi võrra nagu paremaks. Aga ma enne veen sinna poolele, et kus ma lõpetasin gümnaasium ära ja siis ma sain aru, et mul on vaja siit ära põgeneda ja kuidagi saada mingit täiesti uut värskendust ja ma ei soovi kohe minna õppima ja uuesti nagu minna sinna samasse rütmi, kus sa kogu aeg arendad ise ennast, aga mingitel nagu sellistel piiratud nagu... Või akadeemilistel protsessidel, just. Okay. Ja siis ma läksin Indiasse ja... See siis peale keskkooli või? Just. Ah, okay. Ja siis ma olin seal 4 kuud ja... Olin Nepaalis kuu aega ja täna just... täiesti üksi siis. Jaa. Ja lihtsalt out of nowhere peale keskkooli mõtlesin, et just lähen Indiasse. Seiklus Januline Toomas tuli välja ja ütles, et nii, nüüd ma minna. ja siis, kuna ma olin selle ajal nii-öelda peaaegu jõudmas sellesse protsessi, et ma läksin siis üle täielikult taimetoitse peale, eks siis piimatoot olid veel mul nii-öelda menüüs. Siis ma mõtlesin, no aga India see on ju nagu küllus, täielik nagu luksus kaup, et iga teine kohvik ongi pure veg, et ongi ainult taimetoit ja siis jõudsin kohale, saingi aru, et jah, on küll väga nõus, aga kõik see muu maailm, mis välja tuli, oli siuke täiesti ootamatu, et see mustus repasus, inimeste nagu intensiivsus, kõik nagu õhk oli väga musta saastatud mitmetes piirkondas, mitte igal pool. Ja see kõik nagu väga kuidagi tõmbas mu raalt maha ja siis ma olin 2 nädalat olin teelis ja kuidagi olin täiesti siuke zombi. Ja siis ma tegin paar trippi seal ära ja siis läksin hoopis Nepaali ja seal oli hoopis teine elamus, et siuke nagu väga
rikastav kogemus olla seal mägede vahel täiesti nagu ja kuidagi maa ja taeva vahel. Ja siis ma just täna oli see pilt, et tuli viskas ette, et siis 9 aastat tagasi olin ma siis matkal, oktoobrikuus ka, võibolla ma juba oktoobri lõpus olin tagasi, aga kuskil niimoodi. Ja siis kõige kõrgemal nagu lasku või noh, tõusul, siis mul on nii raske, sest ma olen juba 10 päeva mingi suure seljakotti kõigi öelnud ka, et jätta asju maha, ma olen ikka nagu võtame ikka riideid ja võtame ikka mingid asju kaasa. Ja siis jõudsin sinna nagu 10. päeval siis sinna peaaegu tipu lähedale ja siis oli sükki tunne täitsa, et nagu noh, kalju on siin samas, et noh, miks ma ei või ära libastada, lihtsalt ära kukkuda ja noh, kelle seda keha ja hinge ikka vaja on. Ja siis kuidagi tulis, et mingisugune täiesti siia maani mõtlen, et kas ma oma peas mõtlesin selle välja või reaalselt oligi mingi tüüp, kes tuli mu jutule ja ütles, ma istusin siis mingi kivi ääres seal, vaatasin juba maha ja mõtlesin, ütlesin vanamale aitäh ja kõigile perele aitäh ja kõige nädas nädas. Ja no kuigi ma diskuteerisin, et mida vanama sellest arvaks, et tema lapsel lihtsalt mõtleb, et ta nüüd lendab minema siit on ju. Ja siis see oli võibolla kõige raskem nagu argument, mida murda, aga siiski mul ei tunne, et minu õigus, minu asi. Ja siis, mis tegelikult kindlasti ei ole, et sa pead mõtlema ka oma lähedaste peale, et nende elu on sõltuvuses sinu elust ka. Ja kui sa ei ole isegi neile andnud seda võimalust ennast nagu toetada, siis lihtsalt ära lennata ei ole päris õige. Ja siis tuli mingi tüüp, mingi sugune giid ja ma olin kõigist oma inimestest maha jäänud ammu ja siis tuli mingi giid, ütles, et kuule, et seal nurga taga on mingi sugune kohvik, et mine sinna ja siis mõtled, oot, mis kohvik on. Ja siis kuidagi ta suutis mind nagu ära veenda, kui ta läks juba ees ära, ütles, et jah, tule, on ju. Siis ma mingi jah, tulen kindlasti, kuigi ma otsusin juba, ma ei tule. Aga siis mingi asi nagu ei kripeldama ja siis see kripeldus nagu suutis mind niimoodi käima tõmata, et ma kõndisin vist mingi 5 tundi. Siis tuli alles see kohvik, millest ta rääkis. Aga ma olin juba nii vihane, et iga nurga tagant ma ütlesin, et jah, see kohvik, ma annan sulle varsti peksa, et sa mulle valetud. Ja siis see kuidagi sundis ja see kuidagi tõmbas käima ja siis jõudsin kohale ja siis tegin kohvik ukse lahti. Ja noh, ma nägin juba maja ja siis tegin kohvik ukse lahti, siis kõik sõbrad, et seal plaksutsid ja kõik olid hullud tänulikud, et ma jõudsin sinna. Ja siis said ka aru, et aha, elus ongi murdepunktid, nendest murdepunktidest pead üle olema, pead tugev olema. Ja mul, ma isegi meenutsin, et kas see nagu täna hommikul, et kas see nagu füüsiline väsimus või see oli vaimne. Et kuna sa oled 10 päeva matkal on, sul on nagu võõrad inimesed, sul ühtegi oma inimest ei ole, keegi ei mõista sinu keelt, sa pead üksinda mingit oma mõtetega tegelema, sa ei saa aru, miks sa seda kõike teed, mis on selle kõige tähendus, oled täiesti oma nagu teadlikuse nagu siuksel nagu laineharja alguses on ju, et ma ei üldse mõistnud elu sel hetkel. Ja siis sa olid siis 19 või? Jah, 19, jah. Et siis ta nagu kuidagi... Kuidas sa sattusid nendas situatsioonis? Kas sa lihtsalt nagu voolasidki kaasa kõige sellega, mis lihtsalt elus ette tuli, et sellest, noh, võtsid sama matka on ju? Nagu... Miks sa läksid? Ma läksin Nepaalis, ma tahtsin näha Mount Everesti. Ja siis ma sain aru, et Mount Everesti näha, sa pead mingi tohutu matka tegema ja see on ilgelt kallis. Ja siis ma läksin hoopis nagu ühte sinna kuurorti, kuhu siis kõik nagu üles alla käivad, aga hoopis teises suunas ja hoopis kaugema seal Mount Everestest nii-öelda. Okay. Ja siis ma olin seal linnas ja siis ma olin seal mingis hostelis, mõtlesin, ma käin, teen mingid väiksed matkasid, vaatan nagu kaugemalt. Ja siis tuleb üks tšik ütleb mulle, et kuuled, et nüüd me peaks minema, mis sa arvad, et pakime ja koos ja tema ka üksinda. Ja siis ma ei usu väga, aga siis me kuidagi hängisime paar päeva ja siis ta mingi suuts mind nagu vaikselt nagu lahti muukida ja mul ei ole mingit varustust nagu, et siis ma tulin nagu täiesti ketside ja ei, no mul oli mingid ketsid, mis oli mingi vana saksa tüübi omad, sest mul nii suur jalg 46 ja see oli olnud siuks, noh, nad ei müü siuks, et koha peal ka ja see oli mingi taaskasut poest ja siis lõpuks tuli välja, et mul oli nii suur arm, see oli ka siis see füüsiline olukord, et kui ma seal tipust nagu jõudsin esimes, isegi enne tippu jõudmist, mul oli nii suur arm nagu, et kõik matkalised olid, et ma pole nii suurt armi näinud, see oli täpselt kanna koha peal, kannast üleva pool, kust ikka nagu hõõrub ära ja seal oli näha reaalselt luud nagu, et kogu see nagu lihas oli lihtsalt niimoodi avatud ja siis me panime siin igast asju, ravisin 2 nädalat mingit antibiotsidega ja reaalselt panin antibiotsi nagu haava peale ka, et lihtsalt nii avatud, et ta võiks nagu mädanema minna nii edasi. Et no, päris rets ikka füüsiline nagu asi. Nii, aga selles mõttes ja poolevalt kindlasti läksin kaasa, et mul ei olnud mingid hirmu kartust ei olnud ja see nagu kuidagi, noh, ma arvan, minu elus väga olulisel kohale jõudis ka hiljem, et see ei saa tundub, nagu, hirmu vastu. Sa käitusid just kui nagu enamus selles vanuses olevate noorte jaoks nagu
ja võib-olla ka nende vanemate jaoks väga nagu ebaloogiliselt või irratsionaalselt, et, et sa lihtsalt, noh, sa lihtsalt läksid. Et enamus ju ei lähe niimoodi, sest kõigil on vaja mingisugust loogikat selle taga ja kõike seda süsteemi, et kuhu ma lähen, kuidas ma lähen, mida ma teen ja kõik. Et nii huvitav ongi see, et kus, mis nagu see mõttekäik oli selle taga, et sul oligi nagu mingi taime toit, India, siis sa oled mingi ei liiga lärmakas, rahulikum, Nepaal on ja siis sa oled mingi Nepaal, mägi, jah, liiga kallis, ei, teine mägi, oda, jah, tüdruk, jah, lähme, nii, läks, ai, ai, hea kogemus. Päris hea kokkuvõte. See on üks parimaid, mida ma olen kuulnud siia maani, Kristo. See tuleb raudselt see sisse juhatav klipp sellest. Et nagu see, no, see kogu see asi lihtsalt nagu, see on selline lumepall, lihtsalt, mida ma kuulan praegu, mis ongi nagu, et kui enamus inimesi tahavad hullult seletada seda, et nagu miks ma midagi teksin, siis sul läheb see kõik nagu, noh, see just kui nagu iseenest mõistetav, et nagu, siis ma läksin sinna, siis ma käisin mäe otsa, siis mõtlesin, ma hüppan alla, aga ei hüppanud ja siis, noh, siis ma tulin alla tagasi ja noh, siis kõik kuidagi nii loomulik protsessi poole pealt. Et seda on nagu hästi huvitav kuulata. Okei, okay, nii, käisid mäe peal. Mis jõudsin alla jalg katki, just siis jaksin ravima nagu. Ja siis kuidagi see nõrv, siis mul üks totaks lugu, ma hääletsin kogu aeg seal nagu ja siis võtsid nagu mootorratturid peale, kuna ma ei tahanud maksta mingite taksode asjadest. Ja siis nüüd kõik olid nii abivalmid võtsid peale, aga siis ükskord võtsid mingi purjus tüüp peale. Ja siis noh, ma nagu ei saanud otsalt aru, et purjus oleks, ta lihtsalt tundus nagu kohmakas nagu. Ja siis ma sõitsin veel oma klassijuhatajale, küll oma klassijuhatajale tuli ka tegema matka. Samal ajal oli seal ja me saime kokku ja see oli kõik nagu vapustav. Ja täpselt sama klassijuhataja, kes mul oli gümnaasiumi lõpu ja kõik olnud tore. Ja siis jõudsime tema maja ette. Ma juba nägin seda maja, mingi, oh, jah, siia. Ja siis ta mingi, oh, okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Ja siis lihtsalt nagu järsku vaatan, ups, ma lendan üle tema niimoodi. Ehk siis jää kivi ette ja tema muidugi nagu takerdus oma nagu sinna ette, kus tal nagu see motika osa oli ja mina lendasin sealt nii, piu. Ja siis oli küll nagu siuke sekundid nagu see vaata nii, kus ma nagu aegluubis aegluubis lihtsalt nagu ja siis mul oli kõnda otsa veel müks et ja see kuidagi tõmbas nagu elu musta pildi niimoodi kohe läbi ja piu. Ja siis tundus väga nagu loogiline hakata nagu natuke hindama, et kuhu ma ennast igale poole nagu kelle siis seltsi ma ennast usalin tegelikult. Ja mitmel korral, kui ma hääletsin Indias ka, pärast ma tulin tagasi Indiasse, et mul oli vaja siis sellest matkastu kõest taastuda ja randa ja kõik sooja vette saada. Ja siis ma lesisin see paar kuud igal pool nagu erinevates kohtades. Ja külastasin väga imelisi paikasid, Lõuna-India on täiesti avastamata paljudele Eesti inimestele ka. Et, ma arvan, Nepaalis ei ole ka väga paljud käinud. Jah, tõsi. Noh, võrdleme näiteks, ma ei tea, Sharm el Sheikh versus ja Nepaal. Jah, tõsi. Sellest ma ei ole Egiptuses ka käinud. Ai, no. Sa oled, ne? Olen. Ei, mina ei ole. Meil oli üleeelmine podcast Teela Palmega, kes on reisibüroo juht, kes tegeleb enamasti Egiptusega ja see tüdruk jõudis mulle Egiptus täiesti iluseks ja siladeks rääkida. Ma nüüd tahan minna. No, minu jaoks on alati see, et nagu kõik siuksed kohad, kus ma tean, et on 27 plus kraadi, siis ma olen siuke nagu liiga palju. Ja, noh, see 10 on päris hea. Noh, paid jope selga vaata, siis mõnna. See tüüb sel suvel. No, raske. Eesti suvi on minu aeg raske juba. Ongi nii, ja see suvi oli nii hea, vaata. Ja, kogu aeg päikseline ja soe. Ja see ja käisime väljas. Üleni higine. Iga kord, kui väljas käisime, siis ma olin lihtsalt iga kord kuskil seisma jäime, siis ma lihtsalt otsisin esimese varju. Ja see olin seal varjus terve ja siis ma olin, peame liikuma või? Okei. Okay. Aga see Eestis on nii, et ütleme, mingisugune viiendik inimesi on selline külma sõbralikud ja no, külma armastajad, ütleme niimoodi, või külmema ilma armastajad. Ja siis ülejäänud on sellised, et tahaks ainult päikest, sest muidu päikest ei ole ja soojust ei ole ja D-vitamiini ei oska varuda. Ja Kristo on selle vahepealne osa, sest D-vitamiin tabletil on ka päris okei. Tal ei meeldi päike, aga minuga taliuumiskeskusest taga ei käi.
Aha, okei. Okay. No selle peame sinuga vaata, nüüd kokku leppima, Kristo. Annad avaliku lubaduse, et hakkad käima. See on hästi fine line vahel on. Ja. Mulle meeldib talv. Lihtsalt, kui ma võtan kaalukausile külma vette minek, vabandus, väga külma vette minek, versus see hea tunne, mis peale seda on, kui sa saad veest välja tuled, siis see rõve tunne, mis külma vette minekust on suurem kui see hea olukorrast välja tulles. Eks siis ma olen selle kaalukausi väga hästi paika saanud. Aga võibolla sul on aeg seda murda, sest tõesti külmas ujumine ta lisaks sellele, et ta kogu tervisepaketi teeb sul nagu kehal korda ja ka mõistusel aitab tegelikult hirmudest vabaneda. See on põhimõtteliselt ongi hirm, mida murda. Ja kui mina esimest korda käisin, siis ma olin käele gruppi survel, tavai, ma tulen kaasa, ma olen julge inimene, teen kõik asjad, mis vaja elus on, vaja kõning sütele, teen kõik. On, ja siis said ka aru, et läksid sisse, oli nagu meeletult külm, nagu rõve, pask, mõtlesin, et miks ma siin olen, valus, reaalselt valus. Jalad siin hakkad kohe valutama, veri läheb nii kiiresti ära sealt südame poole. Et sai suurepärane reklaam. Nii, liigume edasi. Ja, liigume edasi seal. Räägi natukene, kus sul tuli see finantseering või kuidas sa rahaliselt arvestasid, kui sa läksid üldse reisima? Et kas sa mõtlesidki, et sa teed mingid juhu otsi või sa olid pannud kõrval endale mingisuguse summa või? No ma tegelikult läksin ikkagi sinna puhkama ja siis ma sain ka aru, et see oli ka ainu õige eesmärk, et 7 kuud. Ja ma tegin siis ühe fundraiseri, mu sõbranna siis kuulis mu sellest ideest ja siis mu parim sõbranna ja siis ta tegi siukse eventi, kutsus kõik sõbrad, keda me teadsime. Ja siis inimesed toetsid ja ma sain vist mingisugune 800-900 eurot kokku. 7 kuu peale. Ja see oli siis üks fundraiseri nii-öelda poolt. Aga ja siin on mitu detaili, mis ma avan kohe. Et üks neist on see, et Indias ma elasin 1 kuu vist 150 euroga. Et seal on lihtsalt nagu meeletud odav ja kui sa oled pikema aja kuskil ühes kohas, sa saad hea diili. Ma olin 3 nädalat ühes Kokarna rannas, mis on siis koha all, sõike täiesti hippi ja sõike uutmoodi koha, kus ei ole nagu neid turiste. Ja siis teine pool on see, et mu vana Rootsi tädi toetas mingisugus 100 euri kuus, mu vanemad toetasid mind mingi 50-60 euri kuus mõlemad ja vanemad toetasid väikse summaga. Ja siis mul oli mingi osa ka nagu kogutud natukene, mingi paar sada eurot, aga noh, niimoodi, et ta tuligi sõike. Ja ma kasutasin päris paljudes kohtades ka couchsurfingut, et selles mõttes ei pidanud maksma ja kuidagi selline nagu kokkuhoidlik oli kogu see poliitika. Et võibolla Nepaalis kulus kõige rohkem, sest mägedel mingisugused load maksid juba, mõni oli vist mingi 100 euri või rohkemgi. Et sellised nagu... Ja kokku hoiu meetmed ja kuidagi selline nagu elu usaldamine, et elu pakub sulle selle kogemuse täielikult. Päris ritsiga, 19-20, mis nagu usalda elu. Praegu kõlav, noh, 19-20 mina, ei ma olin mingi elu, sa pead mind usaldama. Wow. Ma ei tea, siis selline Rembo oled. Oi, ma võin sulle lugusid rääkida. See elus ei olnud, minul ei olnud õla peal Murphy. Mina olin Murphy õla peal, ütlesin, kuidas asjad olema peavad. Ütleme nii, et sellest tuli välja ka mõningaid õppetunde, miks ma hiljem ümber mõtlesin. Las see olla täiesti eraldi lugu. Okei. Kas oleks praegu ka niimoodi läinud või? No ütleme, mis ma mõtlengi, et minu julgustus kõikidele noorematele inimestele on see, et võtke hetke see nagu samm sel hetkel, kui teil ei ole kohustusi. Ja sel hetkel mul ei olnud ühtegi kohustust. Täna mul inimesed palgal ja see on minu kõige suurem nagu kohustus, mida ma pean täitma. Et, või siis on mingid tiimid, kes minu vedamisel vajavad minu vedurit, mind kui vedurit ja see nagu hoiab sellel, et see ei saa päris nagu ära kaduda, ära minna. Et isegi kui täna võib olla kõik võimalused nagu töötada kaugelt, siis see inimkontakt on... Ja siin on nagu teine küsimus, et kas sa tahad ära kaduda mõneks ajaks? Kindlasti. Jah? Jah. Silm ka ei pilkud. Ei pilkud. Kas sa tahad? Jah. Ja kiiresti. Ma ütleks kiiresti. Ma olen täna aru saanud, et kiiresti ei ole mõtta midagi teha. Aga lihtsalt... Äkki lihtsalt võib-olla. Valime õiget sõnu. Kiiresti ei ole vaja, lihtsalt telefon välja, et läinud. Jah, tegelikult see päris nii ei toimi.
võib-olla pere ja sõbrad ei oleks väga sillas sellest, et tead, see... leiab uued. Uu sisse jõuab. Avanud ennast elu võimalustele. Ja. Kõne perekondest või mitu ka alla, sa ei tea või? Netflixis ei ole seriaal dokumentaale vaatud. Nii. Kus oleks läinud praegu? Läks praegu mul Lõuna-Ameerika on ikkagi siht. Polka. Mm. See ei ole käinud seal? Ma ei ole seal käinud, okay. Ma olen Kesk-Ameerikas käinud, Guatemalas, Honduras ja Mehiko, aga seal talapoole ei ole jõudnud. See tundub kuidagi nii, noh, ma olen siuke reisija, kes armastab loodust. Amazonasesse minna kuskile. Just Amazonas ja seal on tegelikult need Andide mäed. Seal on väga nagu, noh, Boliivia on tohutult inspireeriv, igasugused koopad ja jõed ja kärestikud ka Kolumbias ja toit Peruus ja Chiili siuke pühalikus ja rahulikus ja Argentiina mingisugune huvitav kultuurielu ka, nii, et seal on ikka väga palju avastada. See kõik ei tundu nagu mingi 2-3 nädalane reis olevat. Mingi 6 kuud tuugalt. Jaa. Siis me kodus, kui me arutasime, tegelikult meil Erikaga oli ka arutada selle üle, et järgmine siuke pikaajalisem reis võiks olla Lõuna-Ameerikas. Mm-hmm. Me hakkasime nagu mõtlema ja lugema erinevat riikide kohta, et kuhu minna ja mida teha. Ja siis me mingi 2 nädalas sai 6, 6 mm-hmm. sai 3 ja siis oli mingi okei, peaks vist mingi 9 kuud kuni mm-hmm. aasta aega sinna minema. Mm-hmm. Ja siis, kui sa oled juba täpselt samas positsioonis, et sul on nagu perekond, tööperekond, siis hakkad mõtlema, okei, okay, kuidas seda kõike korraldada. See ei ole võimatu. Mm-hmm. Aga see on another challenge on ju, mm-hmm. et kuidas panna seda niimoodi tööle, et lastel oleks õigeaegne haridus, töötajad oleksid palgatud, kõik toimiks on ju, ja sina samal ajal kuskil džunglites näiteks ajavaskad proovimas mm-hmm. või midagi sellest. Mm-hmm. Kõikidest nendest asjadest esimene, mis sa tõid välja vaskale. Mitte, et sa võiks teha toitu süüa või noh, käia kuskil loot kärastikus. Ceviche on ka hea. Lihtsalt, kui sa... Ma arvan, et see on täpselt see, millest ma rääkisime just, et erinevatel aegadel oma erinevatel eluetappidel sa satud teadud olukordadesse, või teatud ringkondadesse, mis mõjutavad sind kuidagi, mm-hmm, nii, nagu mm-hmm. näiteks Nepaali trip mm-hmm. ja nii edasi. Praegu ma ei tea, miks igast suunast tuleb see ajavaska teema minu mm-hmm. juurde. Mm-hmm. Ja minu point on see suvi, neid ajavaska kogemus oli mingi 3-4 tükki per nädala vahetus mm-hmm. Eestis. On, mm-hmm. Aga ma ei taha seda Eestis teha. Mm-hmm. Mul on sama tunne. Aus. See ei ole see. Mm-hmm. Ja no, ajavaskas kaldume kohe spordipoole näiteks. Naine harrastab mul jooksmist ja siis ta kutsus mind järgmine aasta novembris maratoni teha. Osa. Ja obviously kuhu? Maratoni. Ehk siis klassikaline maraton. Maratoni linnast Ateenasse. Wow. Obviously lähen, sest see on ainuke õige koht, kus elu esimest maratoni teha. Ju. Ajalooliselt õige. Ja oled juba hakkanud jooksma harjutama? Muidugi mitte. Ütleme, 6 kuuga pidi vormi saama. Jah. Aga et, see on olnud ka aega. 2011. Pool maratoni jooksis ära juba vahepeal. Aa, no vaat, siis on juba midagi on käpas. Seda on juba mingi arusaam sellest asjast. Mm-hmm. No, peale seda ei jooksnud tükka aega. Üldse ei jooksnud mitte tükka aega. Sest eesmärk oli pool maraton sai tehtud. 18. kilometril korraks mõtsin, et mis tunnes oleks, kui ma teaks, et see ei ole isegi pool veel. Sest maratoni jaoks, mis see 21,1 on pool. Mm-hmm. Ja siis kõik hakkas kohe valutama ja mot läks niimoodi maalist. Et see on ka nagu vastupidavuse ja endurance sport on ilmselt midagi, mis hakkab natuke rohkem huvi tekitama. Mm-hmm. No, ta on ikka mõtetes kinni, mm-hmm. kuidas sa nagu ise endaga töötad. Ja see on see... meditatsioon, milles ma olen täpselt sama hea kui sina ilmselt. Yeah, yeah. Mõte on hea. Mõte on hea. Ja üritad, ausalt. Aga ma olen saanud aru, et minu jaoks meditatsioon näiteks on looduses käimine.
ja kui sa looduses üksi jalutad, kuulad täielikult seda looduse heli, mis on ümber aala, mingi jõe vulin või mingi metsa tuule kohin või, või mingisugused linnud laulavad ümber, et see on tegelikult täpselt samamoodi meditatsioon, sa lased lihtsalt sinna sisse. Mida sa teed, lihtsalt sa liigud ringi, et sa vahetad kogu aeg enda nagu visuaalset keskkonda. No pluss põhimõtteliselt see, mis, kui me võtame meditatsiooni nagu baas asjana, siis see tegelikult selle monkey brainile annab tegevuse tegeleda enda hingamisega sisse välja. Näiteks sinu jaoks, kui sa lähed loodusesse, siis sa annad talle lihtsalt selle, et nagu kuule seda heli, mis siin ümber on, sellepärast, et see tekitab sinu hea tunde ja sa annad talle see käskluse tegeleda sellega. Ehk siis kõik muu jääbki vaiksemaks, sest tal ei ole aega mingit kedrata lihtsalt sulle suvalis. Kas mikrofon ründas siin praegu? Ei, see on kindlasti see spike, mida sa nüüd näed, kui seda heli kokku paned, siis Kristian läks vastu mikrit. Kui sa räägid sellest looduses liikumisest, on ju, kas see on siuke mõne tunnine harrastav tegevus või sa teed mingi hardcore asju ala sellekot selge mingi nädalaks ajaks oktoobri lõpus metsa või? Nädalt aega ma ei saa isegi võtta endale praegu, aga kõikide kohustuse kõrval, mis on kahju. Aga ütleme, kui sa paar tundigi jõuad nädalas võtta selle aja, siis see on juba väga suur väärtus. Mis sa lemmik kohad on? No linna lähedal võibolla on Keilo ja on näiteks väga mõnus, kus ma nüüd eelmine laupäev käisin ja see on väga siuke, noh, seal on üks siuke rada vasakul pool siis kui alla poole minna. Yeah. Et seal on tõesti siuke metsarada ja jõuad mereni välja ja väga mõnus kulgemine. Aga ütleme, noh, kõik rabad sellised on väga inspireerivad, et neid rabasid õnneks on Eestis palju ja kõik on nagu niivõrd erinäolised ja kütkestavad ja tõesti nagu raba õhk on nii puhas ja kuidagi nii selge on olla ja lööb endal kõik, siukse stressi lööb nagu katuse laseb lahti ja minek. Et see on väga tõesti top kohale nagu, see kohaloleku küsimus on nagu põhiline, sest me loome endale ise kogu aeg mingisugust probleeme, stressi, arutame, et see ei tööta, see on valavasti selle, selle piisavad. Oh, täpselt see kui minna kaks nädalat tagasi. Yeah. 72 tundi kodus, siis mingi, ma olen pask. 72 tundi ja siis ei tehtud. Yeah. Oh, no super. Ei ole super. See oli nagu full on breakdown. Jah, yeah, visuaalselt. Seda, aga see on kindlasti näha, oli see oli nagu, vajalik, nagu mälukaardi formateerimine. Oh, ma korraks, no põhimõtteliselt 72 tunni jooksul ma käisin magamistoast välja söömas ja mingi oma muid füüsilise vajadusi lahendamas. On ju. Siis üks kord, kui ma teise päeva lõpus vaatasin ennast peeglesse, on ju, ma veresooned siin. Olid mingi väikse näppupaksused lihtsalt ja silma veresooned olid lihtsalt nagu täiesti lõhki. Sest nagu see asi töötas mingi, ma ei tea, mis intensiivsusel on. Aga nüüd. Aga no, ongi selleks, et jõuda nagu kuskil kõrgemale, sa pead käima nagu augus ära või sellises nagu... See on fucking spiraal kuskil. Rõve, väga rõve on. Aga vajalik. On, kas on või? Kindlasti. On ikka. Muidugi. Selleks, et saada aru, kuhu sa võid jõuda, pead sa samamoodi lineaarselt tundma ära selle põhja. Ehk siis suudaksid väärtustada seda, mis on. Jaa, see on siik tänulikkuse ja hindamise pool, et kui sa oled nagu selle madalises ära käinud, siis sa oskad hinnata nagu seda igat asja, mis on natuke nagu kõrgemal. Ja läbi selle väärtustamise sa tegelikult tõmbad endale seda kogu aeg seda head energiat ja seda inspiratsiooni, ilusid inimesi ja häid kogemusi nagu juurde ja juurde. Ma arvan, meil mõlemal nii hindamise kui tänulikusega on kergeid erroreid. Ka meie töötajad ütlevad, et mingi, teeme mingi ürituse on ju. Ja siis töötajad mingi järgmisel koosolekul kolleegid on mingi what the fuck, see oli nii vinge, et nagu inimesed olid kaasatud ja tundsid huvi ja lalalalala. Mõlemal mingi, jah, aga need oli vähe. Oleks saanud paremini. Oleks saanud paremini teha on ju. Nii vist ka ei tohi või? Ei, nüüd, sa võid enda suhtes ikka olla. Nagu, me oleme enda suhtes lihtsalt hästi kriitilist. Tegelikult teisi inimesi me alati kiidame, aga me oleme ise kriitilised. Siis me oleme vaja alati paremini. Edas püüdlikus, jah. Las jääta nüüd see meie jutuks. Ma tahaks natuke jõuda nüüd sellest edasi, sellepärast, et sul on veel päris mitu nagu suurt milestone, mida sa ma elus teinud oled. Kui sa Indiast, ma sanon, et see oli 7-8 kuud olid kokku. 7 kuud, jah. 7 kuud, okei. Okay. Tulid tagasi, mis su edasine käik oli?
No mul oli Indiast tulnud ikkagi missioon, et on vaja maailma päästa. Ja, ja siis... Nii lihtne või? Nii lihtne oligi. Toomas tuleb tagasi ja hakkame maailma päästma. Ja kuidas maailma päästa ikkagi sellega, et hakkame tegema tervisliku toiduga toidukohta. Ja siis sai nagu võetud siikuks taimetudu restoran, mis siis hiljem läks, muutus nagu vegan toidukohaks. Ja siis sealt see nagu oli see, mis mu nagu süksid süstikud nagu laadis. Ja käivitas mind, et oma nagu koht, aga ütleme nii, et see oma koha tegemine 21, 22, et see oli päris nagu suur nagu amps kogu selles muu elus, et see kaotsid ennast täielikult sinna töölainele ära ja kõik muu elu nagu kuidagi tõmbas nagu pildi. Sa tegid täiesti üksinda, me räägime vegan inspiratsioonist praegu, et kas see kogu see projekt oli ainult, mida sa tegid üksi või sa tegid kellegi koos seda või? Ütleme, see on omanikuna üksi, aga loomulikult nagu neid inimesi, kes igat moodi kaasutud oli väga palju. Et väga paljud sõbrad käisid aitsid ruumi korda teha ja kõik muud turundust ja abi. Valalinnas siiamani asub. Asub? Siiamani asub. V-restoran? Ei. Laial tänaval. Vegan inspiratsioon. Ah, nurga peal seal? Just. Jää, okei. Peaaegu hakkas häbi. Pole lugu, sest vanalinnas on need kohti veel. Plus ma ei ole veel sinna jõudnud. Ütseks on see ju päris vana ju. Kuus aastat saab. Kuus aastat on, jah. Vägev, kuus aastat on päris hea näitaja. Jah. No ütleme nii, et midagi sellist, ma ütleks seda mingi näitaja, selles mõttes, et kui sa teed väga hästi asja, siis ta võibolla näitaja, mina ei tunne, et ta oleks nii hästi veel tehtud, et nüüd me hakkame jõudma mingisugusel tasemeni, kus nagu enam ei ole lonka, vaid nagu külgi ja saab olla nagu rahul tööst. Hmm. Aga esimest kolm aastat oli küll juba keeruline, et sa lihtsalt nagu ei tea, mida peab tegema. Ei nii kokanduse poole pealt, ei teeninduse poole pealt, ei ettevõtte juhtimise, finanseerimise kogu selle poole pealt. Ja võtta ikkagi vana linnas kallis nagu suur ruum, et on lihtsalt suur kulu ja sa pead nagu hästi palju pingutama ja väga palju nagu oma varjust nii-öelda pidin üle õppima. Aga noh, eks see on minu sõike mentaliteedile ka suviv, et kogu aeg pane hullu ja siis noh, ütleme nüüd hakkab kohale jõudma, et see pole päris see, et peab võtma rahulikumalt, professionaalselt. Samas see kõik, mida sa ütled praegu, kõlab minu jaoks nii loomulikult. Ja. Sa võtadki ja fucking teed käre nii kaua, kui see õnnestub. Jah, tõsi. See, miks hoidsid seda nagu, sõnast veits ümber, et mis on see põhjus, miks sa ei loobunud sellest projektist? Sest nagu sa ütles kõvata esimesed kolm aastat, noh, mega raske, sa ei ole ju toitlustusest tulnud kuidagi. Ehk siis sul on põhjus, kogu see protsess, mis üleüldiselt hoomab seda, on sinu jaoks uus. Ja ilmselt, kui me räägime toitlustus ettevõtte, kas üks aine, kas või juhtimine, rääkimata omamisest ja nagu kõige manageerimisest, on juba väga raske. Sest nagu, mis oli see asi, miks sa näiteks selle esimese kolme aasta jooksul nagu alle jandud? Kas see oligi veits nagu sükka mingi... No kindlasti ego küsimus oli ka, et see saa nagu, kindlasti ego küsimus oli ka, et see saa alla anda, et see oli nagu mentaliteedis. Nii ma juba tänaseks võin öelda, et ma võin alla anda ja see ei tekita minu, sest mul ei ole nagu, ego ei ole nii oluline element enam, mis öelda, et ego üldse ei oleks, aga ego ei ole enam see element, mis mind hoiaks kinni või domineeriks üle minu üle või kuidagi minu siis otsustusprotsess või midagi muud sellist nagu nii palju mõjutaks. Aga no ütleme, seal oli kogu aeg nagu näha mingid lootust, et kogu aeg nagu mingid asjad nagu kasvavad, arenevad, muutuvad. Aga ütleme, üks võibolla siuke konkreetne nagu trikk või nipp või oluline element on selles, et kui sa teed nagu algust millega, siis see peab olla väga hea algus. Mina alustsin täitsa nagu siukselt, et inimesed ei olnud midagi väga palju valida menüüst, menü oli hästi kitsas, aga lihtsalt oli vaja alustada ja kõik nii edasi ja teeninduslonkas toidud nii halda ei olnud nii heal tasemel ja nii edasi, et see võibolla oli nagu see nagu alguskoha nagu väga suur raskus, et kui sa teed midagi alguses, siis sa pead nagu kohe panema selle punktikirja, et inimesed läheks kohe hea tunne, et seda esmamulja, et sa lihtsalt hiljem väga raske muuta, et seda me nagu aastad oleme teinud inimesed, et käisid algus ära ja ütlesime, et kolm aastat tulnud enam. Mitu võimalus sul on esmamuljad jätta? No üks. Ja just, ja noh, sellest ma saingi aru, et see on nagu mille nimel tuleb siis nagu pingutada veel rohkem, et ma ei teanud seda enam, et nüüd olen targem. Vau, wow, see on jah täiesti hea point, et kui inimene ei ole nagu
valdkonna siseselt tulnud ja tekitanud koha järgmise sammuna oma karjääris nagu meie on ju, siis see on täiesti fucked up raske. Ma ei kujuta ette, mida sa pidid nagu 3 aastat lihtsalt läbi tegema, et sa nagu alustasid täiesti nullist. Ma olen seda sama asja põhimõtteliselt õppinud nagu eeltööna 10 aastat selleks, et jõud üldse sinna, kus ma nagu olen siuke, et... Ma vist nii, olen valmis. Jah, ma olen vist olen valmis. Nüüd ma võin minna niimoodi, et jala ukse maha lüüa ja lihtsalt nagu minna täiesti... No, üks kõik jonni täis ma olen, ma võin lihtsalt edasi nampida. Siis ma tean, et kuskilt ma liian lahenduse, sest mul on nii palju mingi kogemus pagas on tekinud. Aga minna noh, from 0 to 100 lihtsalt nagu niimoodi. Wow. No 100 kindlasti ei olnud selles mõttes, aga jah, ma saan mõttest aru, et see mõttes oligi. Okei, kas järgmised 3 aastat sa siis põhimõtteliselt panid suurema hulga nii-öelda sinna vegan inspiratsiooni alla? Või oli sul juba siis, nagu sa hakkasid sealt kuidagi kõrvalt juba midagi tegema või? No see on siis kogu aeg teinud natuke midagi kõrvalt, et vahepeal jälle mingid langushetked olid talvel näiteks inimesi ei käinud väga turisti, kuna vana enne, ja, et siis pidid jälle midagi muud tegema, tegin koolitusi, korraldan siiamaani konverentsi, lahe koolipäev, elamuskonverents noortele ja siis nüüd ütleme, jah, 3 aastat tagasi jooksin vaikselt tegelema ühe startup projektiga ka. Aga ütleme nii, et mis tõi selle nagu murrangulis hetke oli see, kui ma ükskord olin nõus nagu oma juhataja kohustustest loobuma ja andma sellele kellegi teisele maksma raha, et tema tegeleks kogu nagu juhtimisprotsessiga. Ja sel hetkel toimus see murrang, kus ma sain aru, et okei, väga hea, siis nagu igapäevaste küsimustega tegeleb üks inimene ja see ei pea igasuguste töötajate kõikide eraeluliste muredega nagu tegelema, kokku puutuma neid läbi analüüsima empaatiavõimeliselt kõigile kaasa elama. Et sa saad tegeleda arendustegevustega ja siis hakkas nagu selline nagu murrang tekima, kus hakkasid nägema nagu mingid erinevaid nagu suuremad tervikpilt, et muidu sa olid kogu aeg nagu detailides kinni. Iga detail tegi muret, et lilled olid nagu kuivand, siis oli mure, ma ei tea, teenidus kuskilt tuli halb review, oli mure, et mingi toit kellegi ei meendid jälle mingi asi. Ja, üks et, meie eelnevatest külalistest õpetas meil ühte sõna, mis isa loomustab kõike, millest sa rääksid praegu, olme ona. Ja tere Vootale. ja. Ma arvan, et meie jaoks oli ka pigem vabastav. Augustis läks Kaif Bar septembri alguses. Jah, septembri alguses. Läks Kaif Bar juhatajate kätte. Seal oli oma miinuseid selles otsuses, sest keegi ei osanud arvata, et sügis tuleb selline nagu ta tuli on ju. Okay. Või tähendab. Ei osanud arvata, kõik rääkisid, et tuleb, on ju, aga keegi ei saanud aru, kui räme. Päris huvitav on, kuidas teil vanalinnas läheb. No päris keeruline, väga keeruline. Mul on nüüd nagu kõik prioriteedid ümber mängitud, et selles mõttes, kui on võimalik, siis praegu päästama, kui ei ole võimalik, siis üks, et tuleb kuulutada mingi raskem otsus välja. Aga selles mõttes ega kõik jõuprotsessid nagu mängu viidud ja Päris paljud, kes, okei, mitte päris paljud, ütleme, see on pooled on ju umbes, kes tegelikult panevad praegu uksed kinni, nad ei lase isegi ennast nagu põhja või nad ei lähe sellise seisu, kus nad peaksid hakkama nagu sund maha müüma kõike, vaid nad lihtsalt nagu näevad, et okei, praegu ei tööta, pakivad kõik asjad kokku, kuskile lattu, unnikusse, antakse ruum ära ja põhimõtteliselt öeldakse, et ma veid sootan, vaatan, kui asi normaalsemaks läheb ja siis proovin uuesti kuskil. Mul on põhimõtteliselt nagu asjad olemas, millega alustada. Ma isegi seda nii-öelda paar korda kaalunud, et kui halb see tegelikult on, kui sa näed, et võib-olla praegu see ei olegi sobiv hetk pushida seda, aga sa võtadki selle just kui välja töötatud asja, paned selle korraks riiulisse Hoiule. Ja mingi hetk lihtsalt tegeled edasi. Ruumi nagu on vist. Ja. Ütleme, siia ruumi kindlasti me ei saa edasi tuua. Et siin on nagu iga sentimeeter loetud. Ja, on või? Ja, sest meil on nii palju dekoratsiooni, nii palju nagu vahendid, millega nagu luua. Et siin nagu laopind on pigem vähem. Yeah. Ja panime õnneks õue 2 konteinerit, merekonteinerit ja need aitavad nagu kaasa sellele, et Aga kõik on ruumi puudu, on ju? Ei, no nüüd juba hakkab nagu ruumi tekkima niimoodi, et on ja, õhku olla. Küll rahvas toob staffi juurde ju. Ja, absoluutselt. Aga noh, meil on juba sellega ka eraldi piirangud ja eraldi normid ja sõtestatud mingid punktid ja seda, kes otsustab ja millele ja kuidas pildid. See on ruummetrite kohta. Ei, nii-öelda protseduuri kohta. Jaa, okei. Okay. Aga jah, see, millest Kristo rääkis, et
tegelikult ju ei ole tähtis, mis ruumis me oleme. Mm-hmm. Et kui me räägime vegan inspiratsioonist, siis minu kui külaline, mul on täiesti savi, kas on laia tänava nurga peal ja või, laia ja pagari tänava mm-hmm. nurga peal on ju. Või see on kuskil siin kandis. Mm-hmm. Ma ei käi ruumis, mm-hmm. ma käin inimeste juures või mm-hmm. kogemuste mm-hmm. järgi. On ju. Mm-hmm. Nii et ma ei tea, kuivõrd hea soovitus on meie valdkonnale. Jah, paneme kõik kinni. Paneme kõik kinni ja mai lõpus vaatame uuesti. Igaüks rendib loov ruumist 20 ruutmeetrit. Yeah. Pigem ma soovitaks... Kõik on win-winis. ergutaks inimesi seda, et kui nad teadlikult tarbivad, siis nad teadlikult valivad, keda nad toetavad. Järelikult yeah. nad teadlikult saavad otsustada, et ma soovin, et see ettevõtte jätkuks ja ma tulen sinna ja annan sinna oma kas vähese raha või suurema osa raha ja see tegelikult nii toimibki. Et kui inimesed mõistavad, seda saavad aru, et siis ühiskond muutub ja jäävad elu. Me peaksime valdkonna siseselt, eriti praegusel ajal, vaatama sellise lahendusele otsa nagu, kus me Moskvas käisime, siis nagu depoturg. Mäletad, kus oli mingi lihtsalt fucking turg, mm-hmm. aga ta ei olnud nagu Balti jaam, kus olid poed, mm-hmm. vaid see oli nagu full on horeka. Mm-hmm. Ja seal oligi alates mingi pubidest kuni šampanja ja austrite baaridene välja lihtsalt ühe katuse all. Meil midagi sellist ju tegelikult ei ole. Ja see ei ole samas nagu food court, sest see ei ole mingi kaubanduskeskus. See on lihtsalt üks ala, nimetame seda horeka loovruumiks, kus on kõik oma vahel nagu seatud. Ja sa lähed sinna, ma ei tea, me läksime sinna hommikusöögele, tulime õhtul välja. Põhimõtteliselt küll. No, te olid ikka nagu full on horeka inimesed. Jaa, aga come on. plus on Moskva ka. On ju. Mm. Ehk siis seal oli kogu see Kesk-Aasia köök, Kaukaasia köök, on mingi asjad, mida sa pole elu sees näinud. Kõik on fucking nii hea ka. Mm-hmm, mm-hmm. Ja no, peaks mõtlema selle. Mm-hmm. Absoluutselt. Päris uus Balti jaam teha. Ei, suurem. Suurem. Põhjalasse. Aha. Ei, no mis teha on? See rongiliin lihtsalt. Ja ei, põhjalasse sinna suurt angaari. Jah, yeah. Perfect, toimib. Eelistame kohe Urmasele, lähme rääkima. Sa rääkisid midagi startupist. Mis startup see on? Reisivaldkonna startup ehitame... No ütleme, ehitame vist pole kõige sõna, aga toome kokku kogukonna üle maailma siis teadlikest reisijatest, inimestest, kes soovivad kogeda teadlikult oma reise. Et nii nagu minu sõike reisi nagu ajalugu on läinud, siis ütleme, no mingi 7. Klassis vist käisin emaga esimest korda nagu suuremal reisil väljaspool, siis noh, kaugemal siis lähinaabritest. Ja siis ütleme niimoodi, et millistel alustel me valime oma reise, kuhu me lähme. Et näiteks nagu me enne rääkisime siin Lõuna-Ameerikasse minekust, et juba see nagu teadlikum valik, et ma ei lähegi lihtsalt suvaliselt kuskile nagu Kanaaridele või Türki või Egiptusesse lihtsalt, et seal on soe, et ma saan soojust ja võibolla mingid nagu omale sükseid nagu laadivaid, arendavaid kogemusi lisaks ka juurde. Ja see... Sai kuidagi alguse pärast esimest Burning Mani, kus ma nagu mõtlesin, et okei, okay, et mõistasin võrkiges, vaatasin nagu seda Golden Gate'i seal kuskil kaili otsas ja chillisin ja siis sain aru, et okei, okay, et ma tahaks teistele ka inspireerivaid kohti nagu ise näidata ja teised võiks mulle ka näidata, et sõike jagamis nagu koht, open nagu sõike space ja siis tulin tagasi ja rääkisin paari sõbrale, kes kellega võiks nagu, kellega oli nagu side tekkinud varasamalt juba ettevõttes nagu lainel. Ja siis nad on mingi, no, et ma ei tea, ma ei kiigu väga, et mind see ei eruta. Ja siis said kerrata, okei, okay, et võibolla see polegi oluline see, et mis see konkreetne täpne huvi on, vaid et tervikuna nagu jagada seda kogemust. Ja mm-hmm. siis me oleme praeguseks tänaseks kaardistanud ära 60 erinevat reisi huvi, mida inimesed siis peamiselt nagu teevad reisidel ja nagu erinevat kategooriad. Ja siis see ongi võimalik teha nagu otsing, kus... lisaks huvidele saad ära märkida, et millal saadaks reisida ja siis me soovitame sulle 1-3 nagu sellist sihtkohta üle maailma, kus on sul kõige parem siis neid nendele huvidele vastavalt siis oma kogemust saada. Aga noh, ütleme tervikuna see ei olegi isegi nagu see esmaoluline, et see võib olla üks väike nagu mutter tervikpildist, et suurem ongi see
teadlike nagu reisijate ühendamine, et kui ma lähen, ma ei tea, Brasiiliasse, siis ma leian üles meie lahenduse rakenduse kaudu nagu minule sobivad inimesed. Mina olen vegan, soovin veganitega tutvuda, et nad näiteks mulle ägedaid kohti ja või mingid ägedaid vegan ettevõtjadki, kellega saaks koos nagu jagada kogemust või et leida mingisugused vahvad sellised reivid, peod, et kus need underground nagu kohad üles leida, et see nagu võiks olla tore neile inimestele, kes hindavad siis mingid kogemusi. Ja ütleme nii, et noh, suuremas pildis, et ma olen võibolla ise siuke nagu väga suure pildi inimene ja siis nüüd ma ka aru saanud, et kõik need väiksed projektid ma teen, see on kõik nagu suure eesmärgi nimelt. Jah, nad võibolla isegi seda ka, aga nad annavad mulle mingisuguse nagu tervik nagu maksimaalse kogemuse nagu orbiidi ja kui ma nüüd praegu mõtlen oma nagu siuksele põhiprojektile või noh, oma südame projektile on siis see reisi rakendus Travelvisor, siis see on võibolla midagi sellist, mis minu nagu isiklikule potentsiaalile tundub kõige nagu suurem väljakutse ja see on kõige suurem inspiratsioon, et kõige suurem nagu väljakutse on kõige suurem nagu laeng mulle ja soovime tegelikult selle võid selle ettevõtmisega tervikuna tegelikult loodussäästliku maailma, teadlikuma maailma ja seda läbi reisimise on siis see suurem nagu haare ja tuua need inimesed kokku, kes hindavad seda. Kuidas see hakkab lõppversioonis välja nägema inimese jaoks, kes kasutab seda rakendust? Kas see on lihtsalt puhas otsing huvide järgi või kuidas? Kui ma tõmban selle appi alle, mis on minu esimesed kolm sammu, et leida endale ideaalne sihtkoht ideaalse kogemusega? No sa teidki otsingu ära, et seal on tulemas siis praegu veel kõik seda väljas ei ole, aga nii-öelda detailed search, kus sa saad määratama see, et näiteks Kristo saab panna sinna, et ma ei soovi üle 15 graadi ja siis me arvestame sellega, et ops, me soovitame, ma ei tea, minna Austraalisse sellel ajal, sest et see on nende jaoks nii-öelda talv ja seal ongi külmem ja super või uus meremaa näiteks, et me saame läbi selle nagu kogu maailma pidi nagu ära nii-öelda kaardistada just ja siis juba saad minna nagu detailsemaks, et ma soovin sinna minna või sellesse riiki, et millised kogemused mul seal on, lähed juba spetsiifilisemaks, aitavad sind kohalikud inimesed, aitab siin nagu info blogi või foorum, mis iganes nagu täpselt tulemas on, mis kus sa leiad teadlikult juba infot, mida sa otsid ja soovid, et noh, tänapäeva nagu selleks andme maailmas on põhiline see, kuidas sa leiad info üles kiiresti ja kuidas sa leiad kvaliteetse info üles. Et on palju blogisid, mida sa pead lugema tund aega ja siis võibolla saad nopid midagi välja. Kui nopid täpselt. Ja no, need linkid ei ole ka esimese kahe kuuli läheküljel on ju. Absoluutselt. Need on kuskil seal kaugemal, jah. Just, et see on nagu see ja siis sealt edasi juba kõiksugused nagu sündmused, koostööprojektid, et Travelvisor võiks olla kunagi tulevikus investor nii-öelda grupp, kes investeerib siis reisi valdkonna jätkusuutlikesse projektidesse ja toetab nende nagu arengut globaalselt. Kuidas te tegutsete selle aasta raames? No ütleme nii, et see kõik on praegu pigem toetav, selles mõttes, ma ei tea, kas see on minu positiivism või optimism, aga pigem on see, et suured ettevõtted nagu tõmbavad otsi kokku, sellepärast, et neil ei ole lihtsalt võimalik teenida, kuna inimeste reisi. Ja järelikult see tõmbab nende ohjesid ja nende haaret, nagu reisi valdkonnas on tihti see, et noh, mingid Expedia ja Bookingu laadsed asjad nagu lihtsalt tõmbavad kõik nagu teised väiksed ettevõtted enda sisse ja siis oledki nagu suurte gruppide nagu nii-öelda mõju all, jah, et sa ei saagi isegi, sa vaatad erinevat brände, mõtled, ooo, ma võidan Skyscannerit ja ma mõndud tege, et võibolla nad on üks, on ju, või nemad ka otsalt ei ole, aga see kõik nagu loob selle väärtuse, et uued saavad kasvada ja meil on praegu täpselt hea aeg, kus me saame arendada, inimesed on valmis selleks, et teadlikumalt reisida, et ei ole enam nii, et iga nädala vahetus lähen uuele kohale, sellepärast, et lennupiletid on okei hinnaga ja igale poole saab reisida. Praegu see on väga lihtne, ei just, saa. Just. Aga noh, ilmselt ta mingi aja pärast nagu muutub kätte saadavamaks, aga kindlasti ta ei ole nagu nii, et sama mis endine. Jah, see oli haige. Tallinn, San Francisco, Tallinn 220 eurot. Sorry, see on haige. On muidugi. Nii, nagu, nii ei pea olema. Nii ei tohiks. See on äge, aga kui jätkusuudlik see on? Kindlasti mitte jätkusuudlik. Kindlasti mitte. 220 ja siis nädalavahetus Go Spa's on 4 sõite.
See... mõistlik. Kas see balanss on? Joe kõigile kosmos. Ja, aga no, naljaks, kui me käisime jaanipäeval neljakesi Saaremaal, on ja, jah, meil on seal sõpru, meil on kus jääda, kuhu minna, võib-olla iga kord välja sööma ei lähe, on ju. Ja ikka neljapäeval jaanipäevaks mingi palju meil läks mingi 5-600 eurot või. Mhm. Elame hästi. Suvel elame kõik hästi. Normaalselt väljas käisime. Kus kohes? See oli viimane kord, kui me normaalselt väljas käisime. Kohe kõigil hakkab nii kahju sinust. Full bullshit. Toredad mõnest. Kus me leiame su tegevusi? Kui me tahame oma vaatajad või kuulajaid suunata, kuidas me sind leiame? Interneti avarustel või jagad oma kontaktnumbri või aadressi või... Kindlasti meili aadressi, noh, toomaslaigu.gmail.com saab kindlasti kirjutada põnevaid nii-öelda koos mõtteid jagada, koostööprojekte leida. Mm-hmm. Aga noh, selles mõttes TravelVisor... Jälgida Creative Space'i, TravelVisoril on ka juba mingi leht olemas. Just, TravelVisor.io. Mhm. Et leiab ja väga neid spetsiaali. Me toome seda kõike video alla välja, et saate Sirvida linke leida ja Toomase käest küsimusi küsida. Ja absoluutselt. Vegan inspiratsiooni minna. Absoluutselt, tulge küll. Et no, mis ma reklaamiks võin öelda, et kogid on nagu vaimustavad. Et see on midagi, mis on üle linna tõenne hit, et toorkogid ja sellised vegan tordid, et need on väga professionaalselt arendud kahe magustudio halja poolt, kes siis tõesti nagu üleprahi teevad kõik südame arvast. COVID on ju? Ma kuulsin siit 2 meetri kaugusel. COVID on nagu väga hea teema. Ma olen mingi, Toor COVID. Kahe haldega välja arendatud. Hiina haldad. Jah. Väga tore, väga tore lõpujoon. Aitäh sulle, teeme patsuga. Jah, muidugi. Niimoodi sai meie väiksest tunnist poolteist. Ping, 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 ping. Ma arvan, et see on jällegi üks neid külalisi, kellega võiks ka raulida neli teha ja vahepeal pissile ära käia. Full Joe Rogan lihtsalt 3,5 tundi võiks lihtsalt lastasin praegu. Jah, sest praegu me üritame pooleteist tunni sisse ära mahutada, sest muidu see läheb nagu natuke liiga tiipi. Et tegelikult vahepeal võiks proovida teha ka mingi siukse 3 tunnisega. Absoluutselt testima peab. Vahe käsin mämmis, jah. Super. See ei ole mingi kvaliteete asi, mida... Kell seda vaja kuulata? Suvaline mõmin. Ei, mitte kellelegi. Sa jätad seda oma pensionifondiks mingi 30 aasta pärast vaatada. Tegelikult mul käed nagu sügelevad iga päev. Mu 2 parimat sõpra... meil on hästi huvitav kolmik. Mu 2 parimat sõpra on mu tõbri ja üks naisterahvas. Mm-hmm. Siis 5 aastat tagasi nad kingisid mulle sünnipäevaks sulle flashcardi. Mm-hmm. Ja seal on midagi sellist, mis on 2 tundi pikk. Ja see on tervitus mulle 5 aasta pärast. Wow. Ja see 5 aastat kukub 17. november. Ossa! Ja see mälukaart oli mul 5 aastat kodus seifis on ju täiesti suva. Nüüd on mõned nädalad jäänud, ma olen mingi... Ma keegi ei saa teada, kui ma vaatan, kui me mind saan. Ma ei ütle kellelegi. Sa oled mingi rahu. Vaatad siis, kui on aeg. Mm-hmm. 17. november on kohe. Ja sa olid ka siis osa sellest? Ei. Nad rääkisid. Nad salvestasid mingi 2 tunnise saate mulle 5 aasta pärast. Vau. Wow. Ja... See on kingitus. Ja siis nad olid mingi, noh, võiks koos mingi veini juua ja koos seda vaadata. Ja ma istun vahest õhtuti mingi lehitsen mingi pood.prika.ee, mis veini ma tellin, aga lihtsalt, et mitte vaadata seda. Nii väga tahaks juua. Ei, juba näeb. Ja tegelikult võiks mingi premieri tegema kohes. Jaa, absoluutselt. Kutsame iga suurema publiku. Me kõik tahame nüüd näha. Jaa, paneme sinu sinna spotlighti. Ja... No, esiteks on vene keeles, nii et ma ei tea, kui hästi sellega hakkama saate. Aga noh, ma arvan, et ei ole väga keeruline kuskil Tallinna ülikoolis sünkroontõlget tellida ja pullida. Ei, tähendab, vana aja YouTube ja automaat tõlgena. Oh my god! Ei lähe. Mul meeldis see, kuidas Andrei lihtsalt vahepeal paneb mingid postitusi vene keeles Facebooki. Ja siis mina kui nagu, noh, Mati on ja võtan selle
Google tõlge, vaatame Facebooki tõlge ja nagu tõlgi yes, kohe on ja nii lamp vahest. Siis ma loen seda ja ma olen lihtsalt mingi Andrei, mis asja sa ajad nagu? Siis ma copy paste endale ka seda tõlget nagu Andrei, vaat ma nagu noh tavaliselt kui sa räägid vene keeles, ma panen nagu juppidest kokku, millest sa räägid. Ma panen praegu tõlgi eesti keelde ja ma ei saa mitte midagi aru, mida sa just ütlesid nagu. See AI ei ole veel nii hea, aga ei, ta jõuab sinna. Küll ta jõuab, sest see on fucking no, oluliselt parem kui 2-3 aastat tagasi. Mm-hmm. Oh, yeah. Ja oh my god, ma olen kindlasti üks neist, kes on jah, 5G, pange fucking 10G juhe kuskele kõrva, palun, ma soovin. Tahaks 5 megabaiti, aitäh. Neuralink, palun, I'm in. Et, vaatame, kuhu see jõuab, aitäh sulle. Aitäh teile.